Bini yagra phainai TWF ni block committee. Bini yagra hai hasing sir MLA. Nai laliano chini honorable guest hai thaba Narwal Matan. Kichu khaimiya. 500 koti, 585 koti taka chini ADC ni budget. 29, 30 koti taka protek maso chini beton rinani bagwi rang nango. Matro 85 koti taka se chini development ni rang. 85 koti bai nwng tam khainai, kichu khaimiya chwng ADC. Chini 15%, protek bosoro 15% khe chini budget bari mano porjonto rajyo sorkar chwngno budget ni rang rohorya. Tabuk bo beton ni rang si rohorya, ta 87 koti taka beton rohorya rajyo sorkar. Ichha khe rohorya, chini plan ni rang bai se kormochari no chwng beton rang ri tongo. Tabuk je bukhuk song chini lama hamyani sonorok, Tipra Motha phaikha, Bubagrani sorkar phaikha, lama swnamwi rwdi haini so. 10,000 lama tongo, 10,000 kilometer lama ti ADC ni. A lama rokno swnamna khe kaisa 2011 o NBCC estimate khaijak tongo, 1 koti taka nang 1 kilometer lama khainani. 10,000 kilometer into 1 koti hisab khaidi bwswk rang nang. O bisingo nwng norok jodi chono lama khai rwdi sankha khe chwng boroni rang bai khai mano. School tongo, 1633 ta school. School kaisa kaisa no repair khaikha hwnkhe 5 lakh, 6 lakh sara repair khaimiya. A 1633 into 5 lakh, 6 lakh into khaidi bwswk rang phai. Bo bai twi khanai, bo bai chwng rugi nainai, bo bai nono current rinai, bo bai wak tok rwkha. Bo bai nono tei kumuni project swnamkha, agriculture, horticulture, kwbang tongo. Aboni bagwi chwngno ADC ni Sixth Schedule ni phano yakung khaksa tang sojak, yak khaksa tang sojak khengra, khengra khe hwnwi tongkha. Nwng ta khamrw di, nwng romwi ta man di, hai hwnwi. Gairing bukcha khai chwngno yapharwi tono. Buini ADC tei noita ADC tongo sara Uttor Purbanchalo, borok bwswk khe samung tangwi tong, borokni dopharok bwswk swkangwi thangkha, chwngno hwnkhe buini dopharokni chukli bai swklujago. Aboni se yokna muchung de. Tabuk tongmungno nwng kwmanani, nwng tini rang nai mano, chakri nai mano, lama swnamwi mano, nini saichung sakni. Kintu nwng judi tabuk kha sirikya hwnkha khe, nwng rang do tor, chakri do tor, lama do tor, unnoyon do tor, na nwng 2026 ni pore o dopha, nwng tabuk 20ta seat o nwng tabuk dabi khlailai tongmano, aphuru judi nini noita seat wng thangkha hwnkhe, nono bui tei gona khailiya. Nwng mungsa sanwi bo tei manliya. Bobo nwng kwmana do muchung, na nwng tabuk chakri de mana muchung sadi. Ang samani kok hwnkhe, tabuk Bidhan Sabha phainai, Village Committee phainai, chini neta khoroksa khoroknwirokno offer phainai, BJP ni phainai, Trinamool ni phainai. Tei abo hwnkha khe alaida haste. Tiprasa rok je je jaga tongo, aro tongwi aborokno khobwi chwng alaida haste khaiya hwnkha khe haste alaida chini ha swnamya hwnkhe chwng tei yogwi manliya. Oro sinaigradi o Bidhan Sabha achuk thaio, oro tabok 2023 o vote rwlai kha hwnkhe, chwng borok bahaino thansa wngwi vote rikha khe chwng wng thansa vote rikha khe chwng jibono paiya. Wansa rok bo kwbang oro. Chwng jibono oro MLA swnamwi nai maya. 60% wansa. Chwng oro MLA swnamwi sinai maya. Chini borok khe kisa wngkha. Tamni bagwi Koloi. Koloi Borma Sorano general khai rikha, Ikor Khasia Mongolno general khai rikha, Sodo Korkorini ki abo to Teliamura thangkha, yang Jarilung general khai rikha, Patlabari general Tiprasa rok si tabuk hwnkhe oro ni sini Tiprasa MLA no vote ma rilaiya. Tang khe ayang nami tokma kosongni bwsarok phai haphai jilik haphaimani bagwi chini oro tabuk chwng swnamnani, oroni montri swnamnani hinban se chwng tabuk swnamlai manlai glak. Oboni bagwino chwng nango alaida haste. Tobu phano chwng aboni bagwino chwng thansa wngdi hino. Iko chwng tabuk naidi, panchayat o samung tangnai hwnma se tai dolsa rok wngsalai tongkha bubar tini rok. tangliya na ble norokno kaham khe. Kok khnaya na ble, block bo norokno kok khnaya na ble. Chwng bai chwngno se kok khnaya. Chwng bai chini se aro bahaino chairman, chini se BJP o bo chini takhuk se, IPFT o bo chini takhuk se. Abo se chwngno samung khai riya, chini Tiprasani nok rokno khe nok ta manthon hwnwi nok tang khai peri rikha. Tiprasani hamkrai nai khe Tiprasa manthon, bo BJP phano wngthon, IPFT phano wngthon, Tipra Motha phano wngthon, manthon le tangwi rwbaikha. Abo hwnkhe saboni bokhorok, abo hwnkhe khangrairokni bokhorok. Khangrairok tamo khai, nwng CPM o kisa tongdi, IPFT o kisa tongdi, BJP o kisa tongdi, Congress o kisa tongdi, Trinamool o kisa tongdi hinwi oro chono o Krishnapur o kwbangma khe chono kisa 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 khe bagwi rimankha hwnkhe khe kwchar twi hinkhe borok flat. Sabo flat wngnai, CPM phano kwchar twi flat wng thangnai, wngya khe BJP phano kwchar twi flat wng thangnai. Hinkhe ba chini takhuk okra oroni Doctor Atul songba BJP ni wngwi pass wngwi thangwi phano se bo saichung saichung o hai khainai ma bai khaide manba tabok maya. Khaide mankha bo, bo saichung saichung o hai khlai Tiprasa rokno khainani hinkhe khaide man maya. Swngna nango. Kuchugo achuknaino. Chini kok, bubagrani kok hwnkhe o kuchugo bo chwng achuknai, tolao bo chwng achuknai, kwcharo bo chwng achuknai. Chwng tabuk ADC o achukma hai. Chwng ADC o tabuk obo hai samung khainai hwnkhe tabukno samung khlai mano, tabukno soi rilai mano. Iko tini aboni bagwino ang tabuk thangna nango, tinino decision nana nango, tinino phaidi tini soi rikhe chini khe chwng kha. Age CPM rok tongphuru khe ADC o achuklai tongo. ADC o jekunu kisu kok salainani hinkhe melar mate ayo. Melar mata thangwi, melar mata thangwi kok salai khe se. Borok chajak khai khe se i. Khai di hinkhe se nwng ma khlainai, haiya hinkhe cancel. Aboni bagwi Tiprasani hamya, aboni bagwi sob bubagra thansa wng si dei. IPFT, BJP, Congress, CPM hinwi Tiprasa rok tai alka alka khe nijini phanno norom ta khai si dei. Ta bel si dei, buini kok ta khna si dei, chwng bai chwng onglai sinai, chwng bai chwng yoklai sinai, chwng bai chwng swnamlai sinai. Oboni bagwi se chwng tabuk fight khaio. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk song iko. February chwng akhrigo Chief Minister bai malaio. Chief Secretary bai malaio, montri rok bai malai phai Maharaja ang, tei khoroksa chini EM tongo. Village committee ni election wngnai tabuk March maso. O village committee ni election o takhuk tei bukhuk song chwng thansa. Norok to sale 2026 a chwng vote ni swkang onek saka, 2026 o delimitation wngkha hwnkhe aphuru hwnkhe obo to bophuru goni mani se. 2011 o goni mani se oro, oro khangrai rok 60% wngo. Tabuk goni phikha khe 2026 wngkha khe mo wngwi thangnai general se. Aswk awa toke. Oro khe Tiprasa se ma bachalaiya tei abhai wng thangnai. Nwng tongmungno nwng thansa kwrwi hinkhe obo general seat wng thangsinai. Aphuru nwng tam khainai khe kapnai, mwda mwnwinai, sabono sanwi sinai. Aphuru khe nini jekunu manwi kaisa tabuk khe bisi chaliya kuplai chini hinkhe omo nwngnai. O Krishnapur, abo to assembly constituency ko. ADC hwnkhe khe entire 11 Maharanipur, Teliamura, charta Bidhan Sabha kendro tei ani o bidhan, tam hinai ani kendro. Oro kwbangma no somosya, oro kwbangma no lukurok bigra tongo, lama kwrwi tabuk kwbangma no tongo. Iko takhuk Budrai oro achukjak tongo, takhuk Budrai already ADC village o der ghonta rung kai thangna nangkho boni kami kaisa kami o thangnani khe. Abo hai kami se tongkho. Manik Bazar le se cholekha, lama pabaikha, twi manbaikha. Rung bai sima thanglaikho, tabuk phano se aro boni kami tongkho. O Nunasor wngkhe lama se paiyakho. Kornoram para rok wngkhe lama se paiyakho tongkho. Obo hai rokno twi chwng uansuklai tongo. Kok hwnkhe hai se ang oro chirik chirik bo sai thangkha. Oro chwng election ni swkang misil himlai phuru obo hai kheno. Chwla rok khebani kwrwi bwrwi rok mang bwsa khebwi porjonto norok misil himlaikha, mwtai chaklaikha, kaplaikha, khulumlaikha, kwbwi kwbwino norok ano pass khe rohorkha. Norok ano pass khaimani yak rohorwi ano Maharaja EM swnamwi rikha. EM swnamwi rohormani pore chini oroni Tiprasa rok hinkhe ano pogwi thangbaikha. Norok ano ringya da. Age khe Berom Loti bai mai chai thangdi. Tok bahan bai mai chai, tabuk hwnkhe Berom Loti bai mai cha phaidi san sanai liya. Tamni bagwi hwnkhe jora manyani bagwi, samung tanglaimani bagwi chwng phaimani yagulo ADC 9 mas ni bisingo phano chwng kwbangma samung khailai tongo tabuk. Rega ni samung ja chuklaimani khailai tongo, problem ni bisingo khailai tongo, bagan ni samung khailai tongo, chwngbo khasilai samung khailai tongo, norok ringyani ba, ringi phano se ang phaimaya wngo jorao, abohaini bagwi chwng kwthalaiya, jora kwthalaiya wnglai tongo. Kok hinkhe tabuk phone khai chakri sannai sano, rang sannai sano, samung sannai sano, age bo sajak, chwng bai kha baksa, bubagra bai kha baksa khe himnani bagwi kok rwi phaibainai. O pandani nokphang, takhuk Sunil Debbarma, ex BSF, kha gwnang, Tiprasano hamjaknai, belai kheno chini Tiprasano age silai twi tongphuru phano bo hamjago hwnwi sakha boni hamjakmani kokrokno. Bwkha tabuk phano kwbangma boni bwkha tongo Tiprasarokno chubanani, boni chubamung bai onek kisu khaijagwi tongo. Aboni yagulo chini oro phai sokphaikha chini takhuk Biswaketu Debbarma, MLA, Simna Bidhan Sabha 1 number ni tei chini Tipra Mothani takhuk Anthony. Bini yagulo koinai borom gwnang chini TTAADC ni.